Ja, moin, leve Lüüd, dor bün ik weer. So, dat geiht wieder mit de nächste Staffel. Un zwar, wenn ji boven rechts kiekt op mien Kontostand, dor hett sik nu wat daan. Ik hebb ja nu in jo Afwesenheit hebb ik noch fief op fief, also Arbeiten, Lohnarbeiten, Opdrag, de ik harr, hebb ik alleen maakt. Un wiel ik ja nu al ziemlich vele Dele fertig harr in Vörrut, un dor hebb ik dacht, denn kann ik so mal en beten Pause maken. Un zwar hebb ik et schafft. Ik hebb miene 400.000 Öcken vull kregen un ik hebb mi wat Nee'et leistet. Un zwar, wo weer 't noch? Moment, tara, dor is se. Mit en Plattfoot vörne links. Oh Gott. Nee. Nee. Mien ne'e Trecker. Oder mien Zugmaschine heet hüüttodaags, ja. Heet vandaag, ja. Ja, disse Week is de Claas, is de ne'e Claas hier rutkamen hier. In LS, in Burensimulator. Un dor hebb ik mi mal ene gönnt. Jetzt hebb ik Gott sei Dank ok GPS. Dat is en Axion 69 Motor hett de drin. Mit Reifen hebb ik Michelin nahmen un mit Radgewichte achtern. Denn mutt ik vörn nich groot mit Frontgewicht rumhanteren. Von binnen is mi opfallen, de Armaturen sünd nich belüchtet, wenn man Licht anmaakt. Sonst Kilometer warrt ja anwesen. Un Uhrtiet hebb ik faststellt, warrt ok wesen. Wenn ji dat seht. Ik harr jetzt ja noch vör, mi en Hänger to kopen. Aver dor hett dat Geld leider nich mehr reicht. Ik kunn mi mi ok en lüttjeren kopen, aver ik wull ja den groten grönen hebben. Ik weet nich, wat is dat, Krone oder so? Weet ik jetzt gor nich. Aver dor reicht dat Geld nich. Un för en lüttjeren, de bloots 30.000 Liter faten deit oder so, weet ik nich, wull ik nich, harr ik keen Lust to. Un dor hebb ik mi eenfach, dor hebb ik seggt, denn wacht ik noch. Mutt ja sowieso noch Geräte lehnen för Lohnarbeiten. Bit jetzt hebb ik ja bloots, wenn ji mal hier kieken wüllt, hebb ik ja bloots de beiden Ploog hier. Den lüttjen, dor hebb ik ja toeerst domals mit maakt, weet ji noch, den groten Slag. Un denn hebb ik mi dissen hier köfft. Dor harr ik mi eerst domals versehn, ik weet nich, in welke Deel dat weer, in Deel 8, glööv ik. Dor hebb ik mi wunnert, dat ik nich plögen kunn un harr den Grubber köfft. Un dit hier is ja en Mod, de ik ok mit as Ploog nutzen kann. Ja, un sonst hebb ik noch, wat hebb ik noch? Ja, hier, dissen Dieseltank hebb ik mi haalt. Un hum hier, den lütten Flitzer hier. Ja, so, nu mööt wi aver sehn, dat dat wieder geiht. Nu, wat ik aver eerst will, ik will de olle Ball hier up Padd schuven. Bruken kann ik de ja doch noch nich. Noch nich. So, jetzt hebb ik vörn de eerste Buhle in Dings. So, un jetzt mal kieken, wat wi utfreten köönt. Nee. Mutt eerst weer nee anleggt worrn. De Wiele nich spöölt. So, zack. Un hier mööt wi hen. 30.000 för't Plögen. Ik hebb en Ploog, hebb ik sülvst. Un en Dings, dor mutt ik mi kiene Geräte lehnen. 97. Dat is, ja, den nehm ik mal an. Dat is dat Mack. Ja. 30.000 Plögen. Dat maakt wi. Jetzt budel ik nich, jetzt kann ik endlich mal op Verdrag akzepteren. Ik heff sonst immer verkehrt klickt. Aver nu kann ik dat mit goden Gewissen doon. So. 97, wo is 97? Aver för 30.000, dat sall woll nix Lüttjet weern. 30.000, 97. 94, 65, 90, 7. Oh, dat is dat Ding. Aver dat kenn ik. Du, du. Ja, de maakt wi denn. De maakt wi denn man so. Ik weet ok ungefähr, wo 't is. Ja. Tick. Denn man los. Ploog drachter un af geiht. So, dor sünd wi ankamen. Jetzt mutt ik mal kieken, wo ik anfang. Ik glööv, ik fang hier an, wa? Ah, dat Ding is leep eckig, wull ik hakabold seggen. Aver ik heff ja nu GPS. So, mal kieken, of ik dat GPS togangen krieg. Wieso heff ik keen Togang to dit Land? Natürlich heff ik Togang to dit Land. Dat is doch 97, wo ik hier bün, ne? Wa? Wa, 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 wa? Maak keen Schiet. Ja, wull ik seggen. So. Is se, is se. So. Wat weer noch GPS? Alt links un C. Will he nich? Wieso will he dat nich? Ik maak dat mal anners. Hett ok al funktioneert. Gefallt mi jetzt aver nich, wat hier passeert. Dat is hier 97. Un mien Gerät is doch ok Garage. Oh, is dat noch de verkehrte? Nee, nee. Heff ik de denn gor nich weer verköfft? Oh, oh. De heff ik doch, ne? Un ik wull hebben de. Un de heff ik nich. Ah, nee. Torügg. Ik doch, ik harr de verköfft. Ja, ik mutt mal even weer torügg na'n Hoff. Ik bün foort weer dor. Mist. Ja, dor bün ik weer. So, ik heff GPS togange. Ik weet nich, wat ween is. Ik müss ja eerst hen, wie ji seker mitkregen hebbt vörhen, un mi en annern Ploog kopen. Ik harr ja den verkehrten Ploog. Nu funktioneert dat. Un denn wull mien GPS nich. Ik heff mi dormit ofdoon un hier un maakt. Un do bün ik eenmal weer na'n Hoff un heff de eenmal konfigureert. Eenmal verköfft un weer köfft un nu is se drin. Also ik weet nich, woran dat legen hett. All en beten markwürdig. Aver wie ji seht, nu deit et. Ja, ik bün nu mal 'ne Wiel beschäftigt hier. Dat geiht hier all op un daal. Hier löppt ja nix liek, ne? Also mit den Ploog, mien egen Claas goot to doon. Dor sünd ji ja weer. So, wi hebbt dat schafft. Wi sünd bold dör. Ene Bahn noch, denn sünd wi dör. Heff ik bold 3,5 Stünnen heff ik geplöögt. Un denn kunn ik dissen Claas hier mal richtig utproberen. Wat mi nich gefallt is, de löppt jetzt 4,5 Stünnen, hett de jetzt arbeidt. Also gode 3,8 Stünnen hett de arbeidt hier op Acker bi't Plögen. Un de hett jetzt en Schaad von 50 %. Wat ik irgendwie blööd finn. Ik heff den Tank noch nich mal half los un dat Ding is al fast kaputt. Dor mutt ik mal in't Internet kieken, of man dat nich irgendwie ännern kann. Also, dat is mi to veel. Also, de mutt mindestens ene Tankfüllung holen. Dat is ja jetzt na 3 Stünnen, heff ik al en Schaden von 600 Euro. Glööv ik, ungefähr. Un dat is, also, dat is, ik weet ja nich. Dat is doch to veel. Un von de Ploog, ja goot, de Ploog, de wi jetzt vör, plöög ik hier noch, na ja, geiht nu ok bargop. Dat is nu mit 7, 8 km/h. Dat weet man nu nich, of dat jetzt an de Ploog liggt, aver ik glööv, de Ploog is ok meist fertig. Egal, wi sünd dör, wi köönt foort ofreken. Un denn hoop ik ja, dat ik mi en Wagen kopen kann to'n Offohren. Dat ik denn, wenn ik en Opdrag ofarbeide, mit twee Hänger offohren kann. Denn mutt ik nich so oft jagen, wiel ik ja meist irgendwie na de Möhle hen mutt oder so. Un dat sünd ja immer Kilometer un immer Strecken. Ach Gott, dor mutt ik ok noch eenmal. Ach, ja. Na ja, dor mutt ik ok noch tweemal op un daal. Ik heff mal dacht, hier achtern is Masse Busch. Dor kann man egentlich ok goot Geld mit verdenen, aver ik heff ja kene Geräte, üm Holt to bearbeiden. Ik heff al överleggt, of ik mi jetzt, wenn ik mi den Hänger köfft heff, op en Maihdöscher spoor. Aver ganz seker bün ik mi dor ok noch nich. De Inblendung, dat ik fertig bün, heff ik ok noch nich sehn. Of de Buur woll noch nich hier ween is to kieken. Aver de sall ja woll tofreden ween, wa? Heff ik ok woll 3 Stünnen an arbeidt. Du seggst noch een, ik bün nich fliedig ween. So, jetzt noch eenmal in de anner Richtung, denn hebbt wi 't. So. Jo. Denn köönt wi mit den Buur ofreken. Weet ji, wat goot is? Dit Mal mutt ik nich na Huus hen lopen. Ik kann mien egen Trecker nehmen un fohren. Ey, du Kreih, gah doch weg. So. tosamenfalten, dat Ding. Ja. Nee, dat will ik ja nu nich. Ach, Schiete. Na ja, eenmal to veel op den Knoop drückt. Köönt wi em. Wüllt wi en Linien utmaken. Op de Straat bruukt wi de nich. Jetzt will ik mal hier dörfohren. Disse Eck hier kenn ik noch gor nich. Ik hebb in LS15 disse Koort ja al Masse spöölt, aver hier bün ik egentlich noch nie west. Mal in buten kieken. De Padd is ok gor nich intekent op de Koort. Oder? Wo bün ik denn nu? Hier boven bün ik irgendwo, ne? Dor. Nö, is gor keen Padd intekent. Na ja, wi köönt ja jetzt bi de Gelegenheit ok foort ofreken. 30.097. Kiek jetzt. Ja, nehmt wi. So, wi wüllt denn foort wat Nee'et söken. Plögen, plögen, plögen. Gifft noch wat mit Plögen? Wat is denn hier jetzt dat nächste, dat Höchste? So richtig Grotet hebbt wi nich mehr. 92 Düngen. För 26.000 Öcken. Ja, dat doot wi doch glatt, wa? En Seimaschien heff ik nich. Dor lehn ik mi de Geräte ut. Den Trecker bruuk ik zwar nich, aver ik överlegg mi so'n Düngerstreier. Nee, disse lüttjen Düngerstreier, de will ik nich hebben. Nee, will ik nich hebben. Gerät utlehnen. So. So. Goot. So, dat is 99. Oh. Schade, dat dat hier all so scheef is. Hier kunn man fein mien Hoff boen. Fein, eensam un alleene. Aver disse Weide hier is fein liek. Wo bün ik denn hier? Kann ik dat kopen? Dat hier? 293.000 Öcken kost dat. Bi Slag 53. Un mien Hoff is? Dor is mien Hoff. Weer mal so'n Gedanke. Ik plaan ja, mien ganz egenen Hoff to boen, aver ik weet noch nich. So, ik will jetzt mal sehn, dat ik weer na Huus henkaam. Un denn mal sehn, wo dat wieder geiht.